Hello, Mising appíng kumpasudung, ngo Silapathar Dimow so dung, odokké sé kangkané restaurant ako khulil matung, ngoluk Mising amin kokki Ribi émna, odokké gutei restaurant sé ngoluk Mising lok galot bomlot appídém kangkanpé hojaila matung, ai kangkano dopé katon sé gutei attar appídém so hojaila matung, ngoluk Mising traditional bostu appídém. So sé restaurant sé malik sin dak sin lupo sé. So nok ajjoko porisoy dém lusuko to. Kumríksudung, ngo Purnima Mili Medok, Sibsagar Ophola bok jiyoriye. Odokké ngo Dhemaji Gogamukh bo amil gídung. Ngolu Dibrugarh bo dudak. Odokké restaurant sok bahir design sém sin kapoto, kato sé parking bebostha sin dung, gari sari, bike saik ayo kangkano malai. Odokké bahir sok restaurant sok design sém kato. Gutei dibang kokki odokké tíl kato abongém malíkla kangkano matung. So sé Ribi nam tatpon amin sém kam mímíkto nolu? Restaurant sok amin sém. Ngolukké sé Genam Attar Ribi Gaseng, ngoluk néng tani dokké. Odokké Ribi Gaseng dém short pé Ribi émna ilíktak. Short pé mímíktak na. Odokké bulu, Ribi Gaseng dok okton sin pen na matung kangkano dopé colour dém. Odokké sé je kangkano dopé génam bomna, odokké ngoluk attar ukum, attar inclusion so decoration itung, sé idea sékkan? Sé idea sé moton? Sé idea sé ngoluk ajon, édé Utpol Pegu, odokké ngok husband, buluk anyi dokké idea nga, Kaziranga bokké mistri goglígla, sém bulum within 2 months ngolu sém complete. Mane duma ara gutei complete taga. Aipé restaurant sok kaponé design sé bí, amlokhi sé sém takpak mapé kangkano upor tokké bulu khulapé, gutei pohor poidopé restaurant ara sé lolala dudopé bulu design sém motung, odokké sé kato ngoluk génam bomnam, ngoluk sé mibu galuk kídídém, odokké sé muffler, odokké sé gutei nangol sangol sé ngoluk Mising traditional design kídí sém il matung. Aru kato sé kangkano dopé ngoluk génam bomnam, odokké tíl talang kídíté. Appí sé ngolukké polo, dola, appídém kangkano mol matung, odokké ara sém sin kato, tet gela kangkano doman tíman nam, sokiye table dungo bamdung. So, sir, Dimow so restaurant kamangai, odokké sédík kangkanopé Dimow so restaurant sém khulito. Sé idea sékkan restaurant so je khulip lagidak sé Dimow ara so? Émpé ngok tani dokké, ngok husband dokké idea ko dungan na ethnic restaurant ko khulila ngom mane engage la lépé émna. Odokké mane picnic place mane sé Dimow sé kangkano na pahar dung, pahar dung. Picnic place idung kubo émna mane restaurant sém khulitung. Khulitung. So, aru pé sé jega sé sin kam peru, okoi Dimow jega sé émpé romantic. Romantic, romantic. Supak aru mane jega sé aitíl gídung tu tani gítíl gídung. Aru pé sémpiné restaurant ko émpé lagidung ai, aru Mising restaurant sémpé je Ribi émna mímígela ngoluk gutei traditional donam tínam ko so pai, aru okkom pai na, facility okkom, donam tínam okkom pai na? Donam tínam appíng dung, ngolukké Mising traditional édé khana dunge bong, édé pitha ngoying, pere toying, banam, ranam, appídém pai. Odokké Chinese, Indian, aru bulu sin pai. Odokké oinung facility okko dun? Washroom facilities ngolukké aipé aidak. Clean bathroom, toilet, appídé dung, odokké tintangko cottage dung, kekbo, cottage mane angopé dolai, angopé dolai. So, sékai mane ajjok angopé sin doludak private, privacy madak nana, appíngé. So, appíngé so facility dung, odokké aru agom apir ko, je appíngé moye je husband doctor e bong, ba husband dé kapé mola nédém luto je sé restaurant khulitoka émna? So, okkom ben? Doctor né mílo je ager ko, ager imapé ukumol arampé duye édé agom manna. Ngo mangkang ngoluk Mising kokang kídídé sin sakori kama émpé duda ukum bulu sin, bulukké sin aipé oying ké jone, apin mojone édémpin dun. Édém engage manam légangé ngo sém khulitubo. So, sé restaurant sé aipé Dimow so soliye, yampo aiyopé solai toka, odokké ngoluk sé donam tínam sém, odokké gutei decoration sé aipé kapora, kapon ludung je lékor agom sé Dimow restaurant sém, Ribi émna restaurant, gípan mílo lambolo kapai Chariali Rui sém. So, appíngé gílang so lékor agom dokal kala, odokké appíngé kindak Dimow sé aipé ansin asar sardak, édé ansin asar langkula sin apa gorom dino motu, gorom so nolu, tenmano kolo ing gílai, odokké so restaurant so gyang gílangkul, dolai gílai, odokké kam madang je ngoluk Mising yamangé, Sémpé restaurant khulinam doying kídí sém na, as a no supak isarung, business isarung ba restaurant khulidung. So kam marang je appíng yamangé sémpé ipé lagidag. Ipé lagidag, appíngé ukumol émumpé tella sin siro sin sé ekosin duman na. Appíngé okoi igela aké khorosém lalen sudag. Sémpé imolo to aiyopé aidag. So, sé bí ainé doying odokké sim so ngo Handloom Expo ludo sin kabekdung je ngoluk Mising yamangé attaréngém kodong kubong expo ludo kangkang ngoluk sumna, sumgela, attaréng ludo sumna bulu. Odokké apongé adíné donam tinam appílo expo ludo kabekdung, so, rémípé appíng yamang kinmang, mémbíré kinmang, appíngé lenpé lagidag. Odokké ngoluk donam tinam kídí sém, odokké commercially, ngolu appíng, ngoluk Mising sok tradition bostu kídí sém né commercially imulopé ngoluk Mising sok okkoi sé unno iyé, development sé iyé. So, appíng méla bike agom kídí sém nolu tanmo léngkan kapé méla sé restaurant sém khulidun, oke restaurant sém léngkani bidung, kangkana ropé decoration itusin. So, sé restaurant sém khulitun na? Sé 19 March do khulitang ngolu. 19 March. Ngolu aipé ngolu koi lomgamna khulidun na short koi decision lala, within 2 months ngolu sém ingabdung. So, bojeko imana, sapung anu dung, anupé kangkap gíla restaurant sém, odokké thank you, homoi binam légang, odokké no okolo durang? Ngo Dibrugarh bokké. Dibrugarh sok Gegesada. Mane gari keke? Gari keke ngo. Kato ngoluk Mising yamangé, agu gari bomsula, Dimoso restaurant sok kada, odokké keta gírakun? Ngo 4:30 dok. 4:30 do. 4:30 do ako sokké Dibrugarh dakku, Dibrugarh lokké ako rodém keta gíra rodém? Ngo 10ta do gílen. 10ta do. Sokkom len appíngém. Kumríksula appíng ngolu raijém ngo kumpasudung. So Ribi Restaurant so appíngé gípatla gímílo leko gíala gílang. Odokké so dogela donam tinam kapidung, édém feedback ém sin bimílo ngolu aipé mayabon na, odokké ngolukké kapé, oko ngolukké komi dung, édém bulum ngolu ladidong fulfill yabon na. Odokké Ribi Restaurant sok doyingé ségolopé. So restaurant sé sé bí kapé katon lubilang, ngo dan aipé mabokang. Bye bye, Ribi Restaurant.